Ćerđam amaro borči kova Allah subhanehu ve teala propisinđa. Šeflije injam sebepi amaro ibadeti so vazdinđam. Šeflije so injam le ćedime ko sake barabar amare ćerutnencar, uživinđam ano šukaripa, ano bereketi, uživinđam ano lesro bičhaliba, to jest ani olesri uputa e najučesni. Uživinđam ano lesro komipa, uživinđam ano lesro oprost hem arakhiba, hem arakhiba andi jag e džehennemesri. Amaro ćefi tano dova so ko dive e Bajramesro. Ko dive Bajramesro ka bajaćera e Allahesro anav, ka šukrina olese ko sakova blago so dinđa amen, koleja učharđa amen svako dive. Ko predaje bešela, ko predaje bešela keda avela o Bajram, sar avdive so alo, o melekja ovena bičhalde ki phuv. Te oven ko svako kotor, ko svako kotor e phuvjakro, ko svako sokako, ko svako piv, ko svako phuv. Sar bi amen vičinena te odazivina amen okolese kova ćerđa sa so isi ko havaje hem ki phuv. On vičinena amen sarinen bare glasova, vičinena: O tumen robja, o tumen manušalen, umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, ajde odazivinen tumen tumare Rabese, džan ko tumaro Rob, priminen, te priminen o bakšiši so spreminđa tumen tumaro Rob, tumaro Rab, tumaro Gospodari, so ćerđen butija kova masek, džan, siđen, pa mothoven amenđe o pravci kotar te dža. Odolengo vičiba vaćeri pe, sar sare šunena. Sare šunena, osim so na šunena o manuša hem o džinja. Samo on na šunena olengo vičiba, inače aver sa okova so ćerđa o Allah dželešanu, sare šunena. Vičinena so phenđam se, vičinena amen, amen vičinena ko amaro korist. Te iklova amare Rabese kova but nagradini avdive, hem kova praštini amare grehija. Pa keda o manuša astarena pe thana ko džamije hem ko medžidija, sar akana so astarđam amen akate, Allah subhanehu ve teala phenela e melekonđe, o melekja mire, so perela, savi nagrada perela e argaćenđe, o argatja, to jest o radnikja, kola ćerđe pi buti but šukar, kola postinđe kova masek but šukar. Pa phenela, so perela olenđe? A so vaćerena o melekja: Ja Rab, tu džane najbolje, olenđe perela nagrada kola on zaslužinđe. Perela olenđe šuži nagrada kola on. Tada Allah dželešanu vaćeri melekonđe: O melekja mire, phenela, me lava tumen sar svedokija, sebepi so postinđe, so klanjinđe, me olenđe dava nagrada, dava mo ćefloko hem mo oprost, dava mo ćefloko hem mo oprost. O robja mire, vaćeri Allah dželešanu, o robja mire, roden kotar mande, roden kotar mande hava so ovel opro mo baripa, opro mo zoralipa, avdive, so god te roden manda, so god te roden manda, bilo te roden tumare veraće diso, bilo te roden bilo kose, me odova tumenđe avdive ka dav. Allahu ekber, roden avdive, phralalen. Phralalen, phenjalen, šukri Allahese, sar so dikhljam, akava berš stvarno, stvarno ine but, but postačija. Dikhaja prema amare čhavore, kozom so postinđe. A dikhljam i o ćefloko, kozom but manuša ki akija dunja, sar jedva adžićerđe o Ramazan. Odova akana akava vakti šaj te dikha, sar so dikhljam preko Facebook stranice, kuri stvarno čače o manuša ine but ćeflije, but ćeflije akava masek alo, hem so postinđe akava masek. Dikha, sar svako berš, svako berš, sar postinena ko but, but pobaro dženiba. Isi pobuter postačija. A sa odoleja, sa odoleja, on trudinena pe te belećeren e Allahe nauče. Te stvorinen po pro leste, mangena ov te ovel olenge stalno ko pomoć, ko akava sveto, hem ko lengo dživdipa, ko iskušenje kola adžićerena olen, sar bi te savladinen o iskušenja ko pravo način. Molinaja Allahe subhanehu ve teala te lel amaro post, hem amaro namazi. Te lel, to jest te primini svako amari sedžda, amari ruku, amaro lafi kova vaćerđam ko lesoro nav, hem svako harfi kova ukunjam ando Kurani Kerim, ando Ramazan. Amen čače živingjam ano ramazanska dive. Ali hem ko jekh osetingjam, phralalen, akava put hem dukh, to jest tuga. Sose akava Ramazan i korona na mekhlja amen te ova barabar. Barabar ko početko. Ano ibadete, te ova barabar. Na mekhlja amen te družina amen ko celo Ramazan. Sose? O Allah najšukar odova džanel. Šaj sose, but zulumija ćera jekh jekhese. But zulumija ćera jekh jekhese. O zulumi ki jekhe dunjaja isi but. Angleder so ka počmina Ramazan so ka avel, korkori sare dikham, so ćerđe, sa o zulumi ćerđe amare phralenđe. Akava berš ani Indija hem ani Kina, so ćerđe. Pa ništa nane čudo, o Allah dželle šanuhu, i sose mekhlja akija korona. Nepravda bari ćerela pe, a niko ništa na ćerela protiv odova, te terđarel odova. Ali uzo zulumija isi hem baro licemerstvo, ano akava vakti. Ano akava vakti baro licemerstvo isi. Elhamdulillah, šaj te phena da Allah dželle šanuhu, ano akava vakti dinđa pogotovo amenđe, Romenđe, dosta isi bavlinđa. Hem ko than amen te šukrina, to jest te zahvalina amen olese ko sa odova, te ova olese popaše, pobuter ko ibadeti, a amen na, amen kontra sa ćera. Hem ako manga diso te ćera ko anav Allahestro, hem najučestro, disave sebepi o Allah dželle šanuhu so dinđa len, so iskušinđa, isiba, te dikhel sar ka ponašinen pe, on mangena te mothoven pe anglo manuša, sar tane kobajagi ibadetlije. A nane len ni jekh namazi, na pendžarena iče Allahe e najuče. Mangena te džan, to jest te pheren o šovto imansko šarti, a aver lafija šaj te phena, sar on kotar jekh to škala mangena te uklen ki najuči škala, to jest ki šovto škala, pa dali šaj odova? Ajde te vaćera pa sa odova, pa keda avena, već ked džana te pheren o šovto imansko šarti, pa keda iranena pese ćhere, bar te nastavinen te oven ko ibadeti, to jest te klaninen o propisime namazija, a on odoleja dikhena te hovaven pes ko jekhto, e manušen, pa hem Allahe subhanehu ve teala, e odolese sose sa akava ćerela pe, o Allah dželle šanuhu dinđa, mekhlja tano i korona, sar na bi li amen sare ava ki godi, sar na bi li amen sare ava ki godi. Te ava ki godi, te ova pravedno, te na ova licemerja, te na ćera zulumi nekase, em te iskoristina ko šukar thana okova so Allah subhanehu ve teala dinđa amenđe. Sar na bi perela opro amende e Allahestro prokletstvo, em sar na bi o Allah dželle šanuhu iskušina amen e korona, sar so dikham kobor li sa o manuša darandile kotar jekh virus, pazinen. Primitinđen odova sare. Kozom manuša darandile kotar akava virus, jekh virus. A na darana okolestar, phralalen. A na darana okolestar, kastar voljan te daran. Okolestar kova ćerđa sa. Kova ćerđa sa. Allahu ekber. O Allah subhanehu ve teala ki sura En-Nahl vaćeri, phenela, e Allahestro prokletstvo tano opro okola kola nane pravedna. E Allahestro prokletstvo tano opro okola kola nane pravedna. Kola tane licemerja, hem džana sa svakone kastar i Allahestri kazna kova nane pravedno. Odolese o Allah ko Kurani Kerimi phenela pana, phenela: Hem ma ićeren i strana okolengre, ma ićeren i strana okolengre kola tane nepravna, kola tane nepravedna, pa sebepi odova te poržini hem tumen i jag. Phenjalen, phralalen, ne isto šaj te ćera akava, ako manga, tano te sledina o sunetija amare pejgamberesre Muhammedese sallallahu alejhi ve sellem, ko akava amaro hali kurijam akana. Te na ova nepravedna, pravedna te ova, te na ćera zulumi, te na ova licemerna, licemerna nakuri o Allah subhanehu ve teala, o čačipa uvek te vaćera, ma kobor god te ovel amenđe ćerko, to jest kobor god te ovel amenđe pharo, odolese so kogod ovela pravedno, kogod vaćeri o čačipa, i nagrada odolese tano so? I nagrada tano odolese dženeti. Ajde te ćera amare ćerutne, hem ko ibadeti te sikava len samo čačipa te vaćeren, te na mislinen dušmanluko nijekese, te dovinen pese hem averese, te dovinen celone umetese Muhammedesere sallallahu alejhi ve sellem, jer keda dovinea sa e muslimanenđe, sigurno ka promini pe hem amaro dikhiba nakon avera, na ka dikha nekas samo sebepi o interes. Ka ova kovle hem ka dikha te iklova ko pomoć deke phralese kase valjani. Džana, kakava vakti sa o manuša tane ano pharipa, ani dar, ano nepoverenje, ani patnja hem dukha, ko svako than, hem svako phuv. Allah subhanehu ve teala ko Kur'ani Kerim vaćeri ki sura Er-Rum, phenela: Sebepi o greške kola o manuša ćerena, sebepi o greške kola o manuša ćerena, ikislo akava haos hem ki phuv, hem ko panja. Odolese o Allah dinđa o manuša te iskusinen o dukha, sebepi okova so ćerena, na bi li popravinena pe. O manuša valjani te popravinen po odnos nakon Allah subhanehu ve teala, valjani te popravinen pe prema o peste, prema o manuša, na kujsa, ako mangena te oslobodinen pe ando sa o bede. Mora te haljova hem te la o zakon, kova učhari sa avera zakonja. A odova zakoni tano okova koleja ćerela pe razlika maškar o šukar hem o lošno. Zakoni koleja ulavi pe o čačipa ando kova so nane čače. Odova tano e Allahesoro zakon. Odolese tano Ramazan važno, hem odolese o ibadeti te postina valjanđa, valjanđa te vazdel amen. Te uverin amen sar nane rahatluko, sar nane šukaripa, sa dži na vaćeri po čačipa, sa dok nane amen dar kotar amaro Rab. Sa dok nane poštenje, sa dok nane pravda, sa dok na priznajnena pe, na lela pe e Allahesoro šerijati, a amen hem celo sveto akava ka astari sa so astarđa o COVID-19. Sa džana haljova sar amen zavisina ando Allah subhanehu ve teala, akava uvek ka pratina amen. Allah subhanehu ve teala phenđa: Na ka prominav jekhe narodo, sa dok korkoro pes na promini. Phralalen, mora te ova svesna, samo Allah subhanehu ve teala pese tano dovoljno, a sa amen hijam zavisno lestar. Mora sa o manuša te prominen pe, te poštujinen e Allahesoro šerijati. Mora te džana kole druma valjani te dža. Mora te razmislina so ulo amare šehadeteja, so ulo amare namazeja, amare posteja, amare zekateja, so ulo amare imaneja, so ulo e vera ano Allah dželle šanuhu. A i vera tani najvažno ano amaro dživdipa. Pa pali vera avela amare čherutne, to jest amare romnja, čhave, sa i familija. Na smina amare čherutnen sar o političarja, phralalen, te bikina. Te forda le sebepi fotelja, sebepi o isiba hem pana. E Allahesoro šerijati amen ađahar sikavi. Palo Allah subhanehu ve teala, palo Allah subhanehu ve teala amare čherutne, o čhave, znači, i romni valjani te ovel amenđe ko dujto than, ko dujto than. Inšallah ka nastavina akija hutba amari palo ko dujto deo hutbe. Bismillahirrahmanirrahim.